랑짱니 딱혹다이 목걱정 जों थानाय किसा सिगां नखा सालताम खना जों आपडेट दमानि नकबरनि स्माग्लिनि बोखाक्तै चिनि बुखुक इलिया द बर्मानि बिनि ताबुक साक सरि हामियानि बोखाक्तै न जों नरकनो आपडेट फुनुकमानि गो आपडेट न जों अ मांक्लिक न जों तैबैसा हाय नरकनो बुसकांग तुबुइमा फायुका के बिनि साक सरि तैबैसो बारिउ o थाइंखा बेलबरे आरजी ब्लक बाइखे खबजाक रासा दसरो नगर पंचायत इनके अरो बिनी नक तंगमानी हिंके yang मनफट नगर आइके बा चम्पक नगर थांमानी थांला चुखलाइमानी लाहार किनारो बिनी नक के नरक ताइ कुनु कोरोना जागा गरै फाइयांकनो मेन रोड गानावनो बिनी नक मालायनाय इनके नक फां सिनी मुनायनि इलियानि बुफानि बुमुंके रबि दे बर्मा गो बावैबो कक सालायनाय गो पुइलावनो बिनि आमा बाय कक सालायनाय लागेना बबो हायवान सुगै टंका बुसाबुतिनि बागै 짜증나. 악마의 막자는 아닌 말에 그 당너 더 너무 뜬거. 랑 그리니 막에 안 짜증나. 나이 마양 아기 기글마 더 너다보. Jangan pari mani dokter telang layo thang layo chung I don't know hospital logo ana ama ang no kiwi kelang mo chung ya ra kuni chawo ano mama no ang tumbutan mo chung ya chung thang no tong lai nyai ka je chung no na kilai chung ana yang ani busana busu ku chung ba no nok no ko sai chung lo ka ri chung na yo ama nung bollo thumna thani ni chana sao gang bana ki buwe kun ja phun thanya tai Bupha ba no kung kari ro ya an ba sa banya lo gi tong di je ma sa man abun chai tong ne nei ba no sao busala tai kari blena gan ba sa je ke ba no sao bo 비티락 보는 사이 되냐니 하자 가른 높은 낭나이 하자 빈 잘라 낭다 가면 봐 인가 양안 부사는 온다 바바 ang bolok thumia ang madung kutungban sai tong ne je tong mani ne panang chau inga bana man nung bolok thumia thani ro hun chau ni ang thumia baba ang nung ba baksan tong nai ni an chata ang bana sabu ju goi tong ta ha ke sa chau tong ba kum bu changang wa cha pur ke ba ang kata nungtam niam tira wan sugu tanga baba hamun nona ishar hanya na kelai tong le nona Chuba tong sa khoroksa ba maya sa khai tong ma maya khai tong ta am se bos harin thana jara bo bonong khori changu nga bangan bonan na chigi tong kata bin babu to nong kore baza changu nga bo ai ngu puchiri kelai thenya ni noi bo changu nga angwa tu wai tong baba ngai bian tha nga ama ang thangji na ini nu ang cholia tab 안 처리워 부사 너는 부타는 무슨야 능 어디 파파기 안 입어낭 그러니까 아마 능 동디 강 바기 잡아봐 동나 능 차가다 보노 능 아는 바기 키비 끌랑나 차가다 안 키비 끌랑나니 무슨 하마 어 충차를 거당 동나 무슨이 아니 바너 꼭그 자리 종가 바바 너는 부타는 무슨요 충님 바바기 너는 제 파리차 충나냐 니 차가다 보노 그러니까 뭐 해보노 비니 안 승자라 서저 속에 동만이 ang 서주가 아니 차고 아니 쳤다 뭐밖에 잡고는 아이클리야 앙는 Bupha 뭐 함도 지나 있는 뭐 암대랑 혼이랑 사워 그러니까 함도 원다 너는 나이클리 동오 나이클리 동 번은 너는 Chuba야 고는 하마는 니 번은 ang 사이동 다 하기는 번은 뭐 가부 주고 거기 사고에 가서 굳이가 여기서 사람 보게 마이라 또 두고 자리 전오다 apa mà mày được say mày à cứ bay đâu horo qua cứ bay đâu bin bao cái tí cho cái mày à mà tao muốn khả năng này ông nàng quan nào ta 한바이 바세 한바이 랑창니 딱혹다이 복걱정 너로 카나이만 카나 벨라이카는 두코 벨라이카는 비리만 클라일라이 동라이카 누쿵고 랑리 그말라자 거쪽라자 언누쿵고 거럭자 사즉 보노 못다이 하이 보노 찔라 보노 브르이 거럭자 똥만이 누쿵고 오바하이 샥 함야 응의 똥카 함께 누쿵고 니지니 아마 파 베박노 비리만 클라이 마콜리 묵도 요리 똥고 어띠 프라 차럭 어따 쿠그럭 오마야 그낭럭 너럭 니 함작 뭉바이 클라이 버럭 니 누쿵고 너럭 나이 클라이야 함께 지니 부콕
Eliani bagai norok joton suriwoi norok hamjagai naikla kya hangke norok borok ni nukungo phai nai phayano haikaba norok phaimaya phono norok chubawono nei ang ani bukhawo wanchugo borok ni account number borobano norok chubanani bagai hingke borok ni nukungo phai norok nai philaidi bini sak sori taibos bariu dusawi tongkha agi boba hai kahama tongmani brai naithok tongmani bo kahama poriwi tongmani bongkha monfort rungnogo poriwi tabuk degree college khumulungni first semester of sogijak chini bukuk Elia belekhen student kaham hingka abono Buma Bupha song nasigei buthana musung ya busano nijini buthuino o tekto o bukha tongoi maya chini munai Elia sak saicung rokse langma ari nani nai tongsiu o Buma tabuk sai khnarka kabui kaka koko kabui mukti khiklai bo sai tongkha hingke bono bahai ke bini sak sori no mothangai narak nai bahai ke hamrei manai norokni bisingtui no norokni khairokma bai no norokni chuba mung bai no bini sak sori hamui manai hingke chini munai bai ang kisa kok no salaino haipono bono to ang bisi singlak haipono botang wansugui tongkha tam lukorok no kobongnani musung kisi sabun share khlainai hingke munai nung lukorok no tam kok kutarnai sagede lukorok no ni mane sak sorin bai no tam kusarnai chuba mung da kasanai kam nung hamna da musung hamna musung go bokok rok asik pepla liya mokol ni muktu yorjak bebang no sak dusai tongmani bagai mane kok mane sanani mane bukha phayangui tongkha bukha ugungui ketabuk bini baba banyo ang kok lam salaino busano boba hai muthang da naruk manno busuk jora tui bini bukhawo ui ungui tongkha abo Bupha banyo ang kok lam ni bisingtui norokno share khai phunuk hingke do dara sagari boba hai wanchu tongkha black hambai media person no jora sabai mambaki wan soma to ang kha thondak no an busano teke pono hamnai haipono bini jeta rogini doctor rok mande khona nang khakao ambagai no tapono bini sori haimya to bosor kana nai tongkha 10 mas running toli tong tau o mabjai gan bagai ang obono ta rang puisa kisa problem ba tapo doctor ka ham phunung mai ang tongkha hingka lukurok thane obono ani koimung kisimisa kha kaham lukurok chuba bakya ba ang ani sajangma hain thang phaine ang amo poitu saota ison thani ba omono ang duai tongo lukorokle mane je kango je social media rumani bukhaktui nokbor news mangling bukhaktui lukorokle busuk jora tui chuba khana mane kojona rokung khana ang hisab nargoi tongmani 15 jona hai borok chuba kha 15 jona hai borok maya ganang rok kai arin bisingo total ko 6000 56 ama hai rok rang asuk rang mari hapakya epro tini to hapalya tang ka ani Google Pay tam ko pai thangka mane limit pai thangka ni sawo an ba kangma borok dana ni ko mane habya boyano kangma kol khai tong dam ko ni rang habya mane ni nara tang rang ko tra phaya gang bo phone thangna rok ya nga thajing khorja borno phunung rai mane ni ko limit pai thangka ni sawo enggak tabo abono ang ani account number ririno jar kha ganang lukurok maya ganang lukurok tubana mo kai o account number khaino ang manano ani asas ta nungle samrok tam ang sam kai iko buni gari chalugo enggak kai buni gari chalugo erpore iko tab kai bortoman dogan ri tongo enggak dogan ma tabo iko an sajama jokhon hamya bai mani poreng kaino 3 mas mota hai ang dogan bo na rimalia taing kai bini bagai yang thangai himi ma tongo tai chanang naro kon phono mon krikha jeng bombo hajotono bin mamu joton chin chanan kung ko kare sengkene sitang nani hingga tai sab tong sila chin nobo
Enggak bersana to sung se san na bele. Lukurok no do kisah tamu bawa hai kusar mung tunas. Lukurok na batam ko nya sai ko bo kisa chuba kyang kai jotno chuba la kyang ka kai sung ba ani sajang mana ma thang ti hai na nei. Pa si won na ang khakla yo ta ang sanu ta marang no. Ta jam sana tong sa. Jotono kakwar khalai sini manai kukui ni Elia ni Buma Bupha song borok kok kusar kha norok ni ashibad bai norok ni hamjak mung bai jotono thansa milogoi jotono yapiri baksa khlai kakwar khlai hamjagoi norok jotono kise misa suba laikheba bini sak hamya je tabu klai tongmani sak ham nogro thangai meya rang puisa koroi wngoi tongmani thangai manai sak hamui phai manai Engke hamui paike bo rungnog rogo poriwi man phinai teiwisa tabuk rungnog rogo bo laisui malia tabuk serai sekangko thinango Buma Bupha song rang puisa sobayoi bono doctor haikeba engineer khlainani nei imang nogui tongmani o imang no tabuk borok saksek da khaimano wansugui tonglaimani borok jaya khlaioi rang puisa no amo sik khibiwoi porirei phaimani rungnog kotoro tolangoi tak o jorao obo hayeng khangke nini ani jotoni busa pono obo hayeng thang kangke bukha bobo hayma tongno abo norong no wansugui bichar khlai norong kok sasidi engke borok tabu koyo lukurok no jotono khakwar khlaiei borokni nukhungo phai naiphaidi haikeba phaimai rokba norok borokni account tui norok chuba hodi engko obo haikeno tipra sangoi jotono maya khlaiei jotono thansa angoi chuba laikha hangkeba tipra sarokni taibo mane mukhang chungnai taibo holongni ayokhai taibo tal sal hai athukiri hai chungsawi phainai thinango ketini ni gra mane sungri food ang nanani ma phaikya sak no ang nokbar news ni onarangoi tini ang ma phaipika koyekdin bwskango ang update dumani lukurok chuba baikha praino thasingo sini dara robi sai khanarka bwsuk jora tui chuba kha Lukurok abo bo sai khanarka engke tini hanya hetewisa update ketal norok ni bwskango ang maphunuk phapiuka engke borokni nukhung belai khen chukjaya tabuk mal khung mothori tongjajao tang mothori malia chalugui malia income phainani lama koreikha ke bobo haike chanai bwsano bobo haike tabuk doctor kaham rok bai phunuk sinai phunukna kalai khangka tamungnai rang kwbang nangnai o rang kwbang borok tongoi engke nung ang jotono tipra sarok khairogoi chuba khoba chini manai Elia sak hamui basai phainai abo se norokno ang ksaro tini nokbar news mangpling bwkhaktui engke rangchakni takhok tai bukhok chong norok nai tongnai rok norok brokni account no ang tabuk riri snai brokni kaisa gpay number wngkha abo kaisa problem ui thangka po wngkha haipon account number ri sebono norok o account tui no norok chubadi nukha hangke tei norok kok duktui norok kwrwngnani musungkha hangkeba kok duktui bo kwrwngoi manai bini baba Robi Debromani kok duk no ang rirwano contact number wngkha norok o contact number tui no norok kwrwngoi borokni nukhungo bo phai manai kuno corona jaga kwrwui obo belbare RT block baikhe khopjak Borjoba Sikami Rasa Dosro Nogor mane Panchayat taiko engke norong no tang location sai khnarka engke paithago haina hai koimung tongphinai jotono pal khlaiei thansa khlaiei bobo haike bono muthangui narak maya bo nei bwkhao jotono suriwoi jotono yapiri barokdi jotono chubaladi nung ang jotono khoksa khongni chuba khangke bini saksori hamui phainai engka umsuk jora tini kok sachnai nai tongnai rok no paithago norok komini bisingtui busung hodi nai tongnai rok no paithago rangchakni takhok tai bukhok chong no paithago hambai khulumbai kya